Titha kunena kuti kwadusa pafupifupi masabata angapo pamene bungwe la HRDC linasalemba chikalata chimenecho amachenjeza boma limenelo la chipani cha DPP mosogozera ndi a Profesa Thapita Mutharika kuti akuyenera kukonza mavuto amene akusausa nzika za dziko la Malawi. Ndipo potengera kalata imeneyo amazakamba kuti mavuto ngati akusowa kwa mafuta galimoto, kuzimazima kwa magesi komanso madzi aukhondo ochoka m'matapo amenewo. Ndi kalata imeneyo imanena kuti mavuto amenewo akonzedwe mwansangasanga feri awichi ndi kuti bungwe limene la HRDC limene akuchita china chake mwachizwike chinati ma demonstrations. Komano officially aku chipani cha Democratic Progressive Party anali asanayankhe pa nkhani imeneyi. Ndenotu paja dzulo chipani chimene cha Democratic Progressive Party chinachititsa msonkhano wake akuti wothokoza anthu kuti anachivotera ku chigawo chakumwera uku kumeneko ndi kuchikowa. Ndi kunali oyankhula osiyanasiyana ndi zikuona kuti ena ake anayankhapo pa nkhani imene. Tate ntone zimene ayankha amenewa mapeto wake timalizeni nkhani. Gogochalo anena kuti pali ma project amene anayambika nthawi ya DPP koma anakanika kupitirira. Anthu avutika tavutika. Ulendo umene tavutika uja sirufuna tivutikenso kachiwiri. Nthawi tilibe andangopasidwa kuti ndipereke moni. Koma ndingofuna ndichenjeze ku HRDC. Zimene mumachita ulendo uno kulibe mukumana nafe munsewu. Ndipo akakufunsa ni maprogramu mamawa ni mamvera amakupasa ni mafunso nthawi yonseyi munali kuti simmayankha koma ife mutiyankha. Chifukwa tikufuna kunena kuti Profesa Thapita Mutharika zimene alonjeza zitheke, maprogramu amene apanga a finance minister ku parliament onse atheke, zonsezi kuti zitheke sitilola wina kuti atani achinge mukumana nafe munsewu. Anthu amabisala ife sitibisala ulendo uno tikufuna zinthu ziyende chani ziyende bwino. Andi zimene tikunenazi mukapanga masewera zichitika. Andi china chimene muti muchiziwe ndichonena kuti anthu amene wanthawi amene zimaonongeka zinthu anali momo amadya nawo. Leloli afuna achinge zonse zoyipa zimene zimachitika kuti anthu asamangidwe yayi. Andi china chimene ndinganene pano chisale Traore uyambe kupanga deliver by next week. Chochona chilichonse chioneke. Andando amene wamafufuseso misonkho ngati amalipira tizione achina chacha mamangidwa teiri. Alesa mamangidwa teiri. Tosefe tumakumani mavuto amene achasitu kwafunaso. Mambaso kuti ndinayizungulira dziko lonse la Malawi ndizoona. Sitikufuna kuti ntchito imene tisayigwire soka chingati kachiwiri. HRDC musamale. Chabwino taona pamenepo tamvaso tonse mmene ayankhulira amenewa kupangira kwa anthu amene sitimatsata bwinobwino mkulu amene dzina lake ndi kuti ndi Mike Chitenje. Ena amazamuziwa zonena kuti Bangwe Wani ndi mmodzi wa ma diehard a chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party. Paja pa msonkhano umenewo mulendo olemekezeka ndi kuti anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko amenewa ndi a Enoch Kanzinge Chihana. Ndi kuti panali ena mwa akuluakulu a chipani chimene cha Democratic Progressive Party ngati a Joseph Mwanamveka amenenso ndi nduna ya zachuma ndi ena mwa akuluakulu aku chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party. Komano ku nkhani imene ya bungwe la HRDC paja posatira kalata imeneyo imene amachenjeza boma kuti likonze mavuto amenewa akusowa kwa mafuta galimoto ndi ena otero mwansangasanga ndi kuti nduna ya zamigodi amene watunde a Jean Mathanga panali pa 12 November 2025 after kulengeza ku parliament kuti boma likupanga chothekera kuti athane ndi mavuto amene akusausa nzika za dziko la Malawi ngati amene akusowa kwa mafuta galimoto. Ndi tsiku limene la pa 12 November zinapezeka zonoti bungwe limene la HRDC linazachitisa press briefing komanso anatulutsa kalata kunena zonena kuti amva zimene akuyankhula aboma komanso ndi kuti akhala akudikira aone kuti boma lipanga zotani pa nkhani imeneyo. Komano anthu ambiri anakhala akudzudzula bungwe limene la HRDC kuti ndi la hypocritic ponena kuti mu zaka za ma 2019 kufika 2020 amakhala kusogolera anthu kupanga ma demonstrations mu ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive Party. Paja bungwe limene amanena kuti limamenyera ufulu wa anthu. Ndi munthu ameneyo atachitika ma demonstrations okhuza ndi za zisankho kunapezeka zonena kuti MCP inawina mu chaka cha 2020 mosogozedwa ndi Tonse government.
then pa nthawi imene MCP imatumikira nzika za dziko la Malawi kunalinso mavuto ngati amenewa akusowa mafuta agalimoto ndi ena otero amene atchula makosana amenewa kuyambira mu zaka za 2022 kumafika mu chaka cha 2025. Komano bungwe limene la HRDC palibe za nzeru zimene amayankhula zomwe anthu poona amaona kuti bungwe limene la HRDC linali mbali imodzi ya chipani cha Malawi Congress Party nimene anthu amayankhulira pa nkhani imeneyi, potengeranso kuti ena mwa mamembala amene amasogolera bungwe limene la HRDC ngati Gift Trapenzi, Timothy Ntambo ndi kagulu kawo anapasidwa maudindo posatira kuti MCP inalowa mboma. Tinaonanso akaswiri pa nkhani zokhuza ndi ulamuliro wabwino ngati a George Chaima anazayankhulaponso kuti bungwe limene la HRDC silimayima pa choonadi chifukwa chinola kuti pa nthawi imene MCP imalamulira mavuto ngati amenewa analiko, koma makosana amenewa anakhala ali chete sanapange china chilichonse kuchita matukutuku ngati imene amachitiramu pamene ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive Party wakhala ukutenga usogoleri osogolera dziko la Malawi. Ndiyoti mwachidule tithofotokoza kuti officially amenewa ndi kuti achipani cha Democratic Progressive Party ndiyoti awauza makosana amenewa kuachenjeza kuti ulendo uno ngati angapangenso zimene ankachita kalekale mu zaka za 2019-2020 ndiyoti akhala kukumana kunsewu komweko ndeka sitiuza kuti atha kugwisa njira yanji kamwina ndiyoti sazipereka ma authorization ka ndiyoti zilolezo kuti makosana amenewa ngati akupanga zama demonstrations ndiyoti asaloledwe kupanga ma demonstrations amenewa. Paja muulamuliro wa MCP iwo ndiyoti amangogwisa ntchito anyamata azikwanje kufuna kupanga block anthu amene akupanga ma demonstrations. Ankothekatro mwini maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikufotokoza kuti officially achipani cha Democratic Progressive Party abwera kuzayankha makosana a HRDC kuti ngati angayerekeze kupita kunsewu kuti apange zinthu zofuna kusokoneza usogoleri wa chipani chawo cha Democratic Progressive Party ndiye kuti no apanga njira yoti awabloke makosana amenewa. Ngati maganizo amenewa alipo tifotokozeni comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kupezani mosavuta.